guys, nih apa ya, di depan ini ada teman aku Gina, ada Dina, ada Karicia. Nah jangan lupa guys, follow TikTok sama musikalinya Dina. Ya guys, kita lihat dulu di depan. Guys, itu apa ya? Ada paket. Teman-teman, ada paket. Buka yang mana ya? Teman, buka dong teman. Guys, ini slime-nya. Jadi enak gak? Enak. Guys, buka yang ini sekarang. Buka yang ini guys, teman aku yang buka Dina. Ini kan kenapa? Ini kayak gini ya guys, kayak tahu kenapa kita baru lihat. Oh, berantakan ya guys. Ini yang kecil. Udah, Yuk kita tutup lagi guys. Udah ya guys, segitu dulu nih guys tangan kita. Semuanya. Nah, jadi kita udah selesai kan buka paketnya. Nanti kita besok bikin slime ya guys. Slime-nya warna biru. Jangan lupa, jangan bohong. Jangan lupa like, subscribe, dan atau share atau komen. Dadah.